Nyob zoo rau yav yuav tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj. Tsam no lub sij hawm twb yog 4 moo pais 10 kiag. Hnub no ntuj los nag xuj xuav ib hnub nkaus. Lawv lub no raug, lawv lub no raug ces pob zeb ntau ntau pawg lug no. Lub no raug no. Cov no raug tag li, tshuav peb lub xwb. 4 moo pais 10 no ces hnub no kuv yuav coj sawv daws pais saib peb lub qhov na. Yuav coj sawv daws pais saib peb lub qhov na. Peb lub qhov ces lub no kiag na, lub tus poj niam nti no na. Lawv cov no twb raug tag, peb mam tuaj khawb puag tom qab tom tw xwb. Kuv muab yees zoo ib ncig rau sawv daws saib na. Qhov no cov uas tsev ces tag nrho rau qhov no na, tag nrho rau qhov no, ces yees qab no los mus na. Theev no rau pem raug tag li lawm. Kuv yees me me aiv xwb, kuv tsis yees ntau, rau qhov tias nyob qhov no los tsis muaj xam nyas thiab ces yuav tso tawm tsis tau laib nrog huab nrog cua tuaj rau sawv daws saib na. Thov sawv daws ho txhob tso kuv pov tseg thiab na tsoom phooj ywg. Tuaj nyob pem no ces deb nroog thiab nyob kwj ha thiab ces tsis muaj xam nyas na. Lub no ces raug, lub raug pas tas kuv hais na. Nram hav dej pob nram qhov dej sib tshuam no. Peb ces peb pw ntawm no, lub tsev no na. Qhov no ntawd li 20 tawm mev, 30 mev, 20 tawm mev xwb. Hab no ces rov qab los txog ntawm qhov pas tas xub xub yees na. Ces phab no neeg yeej pib qhov zom zaws tag thiab tab sis mas cia sawv daws khawb puas raug, yog raug no ces sawv daws mam li mus khawb sab tom no. Cov tsev no peb cov tsev pw nkaus xwb na. Leej no rau nrad ces tsev pw nkaus xwb. Khawb ces khawb txij kiag sab hav no. Cov av laub rau sab tim peb pw tid ces yog cov av lawv laub los mus xwb. Ces lawv khawb kiag raws sab hav ntawm tus ntoo dub dub ntawd, sab hav phab laug no xwb. Sab hav phab xis tid tsis tau muaj neeg khawb li na. Lawv maim qhov pib qhov ua dog ua dig xwb. Ces kuv rov qab muab yees rov qab kuv pais nkag qhov rau sawv daws saib na. Lawv lub ntawm peb sab no lawv khawb ntev thiab lawv khawb tob tob lawm, raug ntau tas zog li na. Lub vov ntaub ntsuab ntsuab no, lub pem toj no, lub me me quav ntawm tus me nyuam yaus dig dig pas no, lub no los raug ntau. Ob lub pem no los raug ntau. Pheeb pheev no ces raug tag huv li. Tshuav ces tshuav rau pheev uas siab saum no, cov pheev siab siab pob saud, ho pheev qis zog qis zog no ces raug tag nrho li. Coj sawv daws nkag qab av na, ces no tuaj tau peb hnub no ces tsis tau coj sawv daws nkag qab av li. Noj li aub pw li npua xwb na. Peb lub cav. No ces vov ntaub rau lub qhov tas li. ຕໍ່ຕາຍຊອງນີ້ເດີ້. ຊອດໃສ່ເນາະ ຈະຊອດໃສ່ວ່າຈົວນະ ຊອດໃສ່ຈົວ ເຈົ້າໜ້າທີ່ຊອດໃສ່ໄຟ ເຈົ້າໜ້າທີ່ເຈົ້າວ່າຈົວ ເອກະວ່າກະໄລ ຊອງວ່າກະມາຈົວນະຫຍັງ. ຈົວຂະໜາດກອງສູງ. ເກີນຍອດຂະໜາດຈີນນອນ ອ້າຍຕົວຕໍ່ເລີຍນະ. ບອກກ່ອນຈື່ ຕົວຕົວເບົາມາຈື່ເບົາກໍໄດ້. ອິນຈອຍມົວ. ອິນຈອຍມົວປະຕໍເທຍ ເນາະ ຕົວຕົວ ຕົວຕົວນະ. ລົດຂະໜາດຈີ ຈີລໍລໍເທຍ ຈີເຊຍເຊຍນະ ຕາຕໍ່ຊາວເຈົ້າຕົວນະ ຊາວເຈົ້າຕົວຈີໄດ້ເສີແລ້ວ ຕົວນອນລະຍັງຂົງຂົງນະ. ອິນຈອຍມົວປະຕໍເທຍ. ຊິໂຕປໍເດີ ຕົວຕັ້ງນະ ຊິໂຕປໍເດີ. ຊາຊາຕາຕາ ຈະມີຜູ້ຢູ່ ສະປອດເທີ ຖ້າຊິເລີຍຕໍ່ ເອີຍ ດອກທີ່ຕົວ ຮະ ຊາມັງລູກນະ ດາເຕນາ ມັງໜ່ວຍ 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 ຊາວພາ ພາໂລລະ ຮະ ຊາຂຽນນະ ໄປຍັງອ່ະ ນນາ. Rau tus no rau tua nploos no, rau tua ne. Nrov deb. Tsis peb lub dhau rau nrad tiag cas ne. Nkag tom plawv nrov kaj ntug. Lub av los so peb zaug plaub zaug mas thiaj nto na. Tuaj pem tuaj ces ntsaub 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 tuaj lawm. Koj tus khub los twg tsa pem lawm? Koj tus khub xwb. Ua paum tsis tuaj li os. Ob, Hmoob es av os.